Yw check a plad sydd wedi heddi fe? Ie, a mae yn bobman. Os ewch chi unrhyw siop, beth chi'n mynd i weld yn amlwg yw'r crysau mowr plad yma. Maen nhw'n galw nhw'n coatigans erbyn hyn, neu'n siaced yn Saesneg, a maen nhw'n bobman mewn bob math o wahanol patrymau, ond wrth gwrs, dyw'r patrymau mawr yma ddim ar gyfer pob un. Felly heddiw wedi cymysgu plad a check. Dyn ni ddim yn just yn mynd ar ôl y plad. A fel welwch chi gyda nes nawr, mae modd gwisgo check mewn ffordd hollol stylish hefyd, sydd ddim yn ymarferol. Mae hon yn smart iawn, byddai'n gret ar gyfer y gwaith. Enwedig gan gofio, am sy'n welwch chi'r prisiau, bod hi'n resymol iawn, mae'n dod o Matalan, 22 pint fi'n credu oedd y jacket, 16 pint am y trwser, a mae wast lastig, sy'n gret os chi'n licio cyniawa amser chi'n gwaith. So mae'r siwt i gyd yn llai na hanner can pint? O di, a chi'n prynu fe ar wahân. A meddylwch nawr, yn yr haf, gallech chi fod yn gwisgo'r jacket gyda jeans gwyn, gallech chi gwisgo'r jacket na gyda sgrt nawr, felly sgrt ddi wedi phlethu. Mae'r trwser yn mynd i fod yn gret gyda Crys T gwyn, gyda polo neck a felly jacket lleder ffug di. Mae gymaint o bethau gallwch chi wneud gyda'r wisg a gyda'r check. A pidwch hefyd bod yn ofn gwisgo'r trwser check man gyda rhywbeth yn debyg i sy'n rint y ddoi o chi fyna, check mawr. A oherwydd ni'n gweld lot o'r cylchgronau'n clasio'r checks fel maen nhw'n galw. Mae hwnna'n siwt sy'n edrych fel bod ti wedi talu lot amdani. O, dwi ddim yn resymol iawn. Diolch yn fawr, Nes. Mae Nes dim ni newid yn sydyn reit. Nawr, wrth yn ochr i fan hyn nawr, mae rhywbeth falle byddech chi'n dychmygu gweld pan ych chi'n sôn am plads a checks. Ond beth sy'n hyfryd fan hyn yw'r lliwiau yma. Mae lliwiau benywaidd hyfryd yn y check, oherwydd maen nhw ar gyfer y bechgyn a'r merched wrth gwrs. A gallai jyst dweud hefyd, chymod, lle mae prynu'r bechgyn a prynu'r merched yn y cwestiwn. Os ych chi'n licio rhywbeth, does dim ots ar gyfer pwy wedi cael ei gynllunio, oherwydd maen nhw mor debyg o ran siap, jyst y lliwiau. Ac yn aml iawn, mae bechgyn yn licio gwisgo pink a glas golau. Mae'n binc da hefyd. O, di, mae fe'n, yn sicr. A fi'n siŵr petai Owain yn gwisgo hwn, bydde neb yn meddwl mai blows merch o dde. Os Chris yw e. Ond ti'n naturiol meddwl bod y toriad yn wahanol? Ie, a dyw'r toriad ddim yn wahanol, rwy'n unig beth sy'n wahanol, wrth gwrs yw ble mae'r bwten bytymu a pwysi ots. Mae cot dy fi brynes i'n Llundain o adran y merched, oherwydd nhw ddim yn licio dim oedd yn adran y dinon. Gas y fenyw bach o sioc pan welodd i fi'n trial ymlaen, cofiwch. Ond fi wedi gwisgo lot o'r got, a sneb yn sylwi'n bod y bwtynau ar ochr anghywir. Beth sy'n neis gyda hon yw'r lliw, a hefyd gwisgo i fyny, yn lle jyst dod i'r flowsen neu'r Crys gyda'r jeans, bydde'n ymarferol iawn, i ni wedyn yn ychwanegu rhyw ffrog neu tunic fach o dan ni, cardigan wedi taflu dros y sgwyddau, mae'n neud y llawer mwy benywaidd. Right, OK. Nawr, o'r benywaidd fan hyn draw at y Crys check mae fan hyn, sy'n dod o adran y dinon yn Primark, ond bydde neb yn meddwl dwywaith, Sian, petai ti'n gwisgo hwn i'r gwaith gyda jwmper polo di a jeans di. Na, gwmws, ie, ti'n gwybod. Unwaith eto, mae'n resymol iawn o ran pris, fel welwch chi ar y sgrin, gyda pob siops dyn ni heddi. Beth wy'n hoffi ar hon, oherwydd bod fi'n tipyn o ffysbot fel i chi'n gwybod, bod y check yn matcho ar draws y corff. Edrych ble mae'r llewis yn eiste na gas a check at y corff. Yn aml iawn, oherwydd bod yr sioper rhata yn trio cael gymaint o ddarnau mas o'r defnydd a sydd posib, dyn nhw ddim yn matcho'r checks. Ond fan hyn, mae'r check yn matcho'n hyfryd ar hon. I wedi gwir, fi wedi ffansio hon yn wedig am y pris, oherwydd gyda Crys T bach di a jeans bydd hon yn gyffyrddus iawn. A just dim byd check gyda fi, mae rai fi gyfaddau. A ti'n gwybod, ar ddwrnod o'r hefyd, mae rhywbeth clud iawn am hon, mae defnydd neis yn un se. A fel heddi, Mae'n gael trwchus di. Mae'n dim rhaid gwisgo cot, chi'n gwisgo rhywbeth tebyg i hon, yr siaced fel maen nhw'n gweud. Reit, ie. Ni'n symud o fanna nawr draw'r rhywbeth llawer mwy ffurfiol. Nawr, yn aml iawn, bydd y dinon falle ddim yn dewis siwt check i wisgo'r gwaith, oherwydd mae lot o'r teilwro check i ni wedi gweld yn ddiweddar, enwedig yn y siop enibynnol, maen nhw'n checks mawr amlwg iawn. Ac yn aml iawn, mae lot o'r checks mae'n edrych fel rhywbeth fydde jyst mas o llyfr Charles Dickens, ond ti'n gwybod, yr hen ffasiwn check. Ond hon yn dod o Matalan, a fel welwch chi, mae'r glas yn amlwg a'r lliw yn gyfoethog iawn, ond mae check man y rhedeg tron hefyd. Beth i fi'n hoffi am hon, chi ddim yn prynu siwt, chi'n prynu jacket, gwasgod a trwser ar wahân, felly mynd i bynnu ar eich mesuriadau chi, ond yw e? Weithiau bydd jacket fwy o seis yn gred. Un cyfrinach, boys, fi'n credu, dyw'r trwser ddim dan ni fan hyn, fi'n credu 25 pint yw'r trwser. Os chi'n prynu'r siwt yma i wisgo i'r gweithle, prynwch 2 drwser. Pan maen nhw'n ratach fel hon, beth sy'n digwydd yw chi'n cael tipyn o sglaen ar y penol. Right. Oedd bod chi'n eistedd drwy'r dydd wrth y ddesg. A gwisgo. Mae mwy o wear and tear ar y trwseri. Chi'n tueddu tynnu jacket bant yn gwaith, dod i fe cefn i'r gader. Os chi'n mynd i brynu ar gyfer hynny, bydden ni yn manteisio a prynu 2 drwser, fel bod chi'n gwisgo un ar ôl y llall. A maen nhw'n resymol. Ond wrth gwrs, fi'n gweud gweithio i'r gwaith, bydde hon yn gret hefyd i wisgo i unrhyw achlysur arbennig. Bydde, mae'n neis. Symud mlaen i rhywbeth traw wahanol fan hyn,
ffrogau yn y Siec plad yma. Felly, addasiad yw hwn yn amlwg o'r crysau i ni wedi bod yn sôn am. Mae'r crysau'n amlwg yn ffasiynol ac yn boblogaidd, bod y cynllunwyr yn mynd ati i feddwl beth arall gallwn ni wneud yn debyg i hon. Felly, maen nhw wedi gwneud y ffrog hir yma fan hyn. Nawr, mae'n rhaid fi wei, mae bach yn ddi-siap os chi ddim yn dod i belt, neu torri ddi fyny gyda darnau eraill. Felly, gyda'r jacket bach tan yma a'r bag, chi'n torri fyny, mae'n iawn i wisgo'n llac. Gallech chi fod yn ychwanegu belt, neu gallech chi fod yn gwisgo ar agor gyda rhywbeth fel Crys T o jeans dan, bod chi'n gwisgo bach mwy fel jacket hir, ond dyfe, chymod? Fel y duster coat fel o'n i'n gael nhw'n Mae hwnna'n handi bod y ti rhywbeth sy'n dyblu lan ar gyfer lot o bethau gwahanol, yn dywe? Sicr, ond nes i ddod â belt heddi, a mae rai fi wedi, os chi'n ychwanegu belt, mi'n rhoi tipyn fwy o siap i chi i hon unwaith eto. Ac nawr yn wirthiol, mae Nest wedi newid yn yr amser pryn hynny. O'i ffen iddi thrad war y teg iddi. A sgwylwch, dwi ddim yn chwys domen o gwbl, mae'n edrych yn gred. Beth ni wedi gwneud nawr yw dewis cot. Nawr, beth o i wastad yn gweithio pobl yw hyn? Os chi'n prynu cot gaian, amal iawn chi'n la lot o arian, chi'n talu 100 a fwy sydd yn ddrud. Bydden ni wedyn ddim yn mynd am got mor amlwg â hyn. Bydden ni prynu cot falle mewn un lliw sydd ddim yn ddyddio lle mae'r patrwn na'r ffasiwn yn y cwestiwn. Ond bwysicach byth, dyw pawb ddim yn mynd i cofio chi yn hon. Wy'n nabod ffrind sydd â cot arbennig o dda, gostodd cynnodd iddi, a mae'n gwisgo ddi beth a bainydd, dwi ddim yn mynd i enwi ddi, a ty pryd ni'n gweld di, fi'n twmlo bod fi'n gweld un yr un got. Felly mae hon yn resymol o ran pris. Gallai weid hefyd edrych llawer gwell ar y corff nag ar yr hanger, felly pidwch yn y siop rad, mae'n hibo pethau meddwl, o na, mae honna wedi rychu, mae hon yn edrych... Triwch chi mlaen, oedd Nest a Finne yn gweud, finne chi'n dod i'r got hyn mlaen, mae'n edrych llawer yn well. A ti'n modd mae'n got sydd ddim rhy drwm ar gyfer, ti'n modd os i ti eisiau gwisgo'n car neu rhywbeth yn dyfod, ni'n siopa. A i weid y gwir, ar hyd hon, yn wreiddiol, car coat, bydden nhw'n galw y mark o got, amser oedd dim clawr neu to ar y car, byddech chi'n gwisgo car coat. O, lyflu. Diolch ti, Hew. Diolch yn bethau neis fanna.